Hello guys, good evening, good afternoon, good night. I greet you guys according to your time. Please share this video. I see the video wey one live video presenter do yesterday concerning Mama Sharon. I see the live video, I was so disappointed. In short, I was short of words. He wan talk. He say Mama Sharon come dey look for who wan go see Sharon for hospital. He no care about the pikin. Whether the pikin dey fine or no dey fine o. He come dey find who wan go help am see Sharon for hospital. The live video presenter forget say, he forget one thing, my people. He forget one thing, say Sharon just newborn pikin dey there. I think before the incident happen, they say the baby dey 3 weeks or 2 weeks. Who is the closest person? Who is the person who that baby supposed to be with? Who is the closest person? While Mama Sharon was looking for somebody to go to the hospital to go and check on Sharon, is because he's having the baby. The baby was with her. Nigeria, may God not let anybody lose a pikin for Nigeria. If anything like that dey happen, they no want make the mother go see or the papa. They fit send the younger ones, they fit send the friends, they fit send. I'm just here to clear some things, okay? They fit send, but they no just send him mama or a papa because they don old. Because they feel shock. You don't know say if you don pass 40, you don dey go 50, your body is no longer like before. There are some kind of things wey you go hear, you go shock. So maybe that is the reason why the mother was saying and is taking care of the baby at home. Because of say Izzy explain for one video wey she do say Mama Sharon no go hospital, come dey find one go. Because she was taking care of the baby. Eh? Make una just let this matter die off. Make una no drag anybody. Thank God say Izzy don come and come talk him own side of the story. Everybody talk. Now, it's enough. The bank statement and the GoFundMe support. Go and support. That is the most important thing. The main, the koko wey dey inside. Go and support. You understand? The GoFundMe, according to the thing wey they talk, na for the children. Then, why the Nigeria account, I post am for my page. I will still post the GoFundMe for my other page. You understand? Why the GoFundMe na for the children? Why the Nigeria account na to do burial arrangement according to wetin I see for social media? Na him. So my people, no be everything wey you see for social media, no be you go dey believe, because some live video presenter, they too dey lie. They too dey lie o. They too dey lie. Some live video presenter, if you believe them, na you are your own. And you see me so, I no dey believe any live video presenter. I suffer dey do my own. I suffer dey my day. You understand? Because they too lie. If they never drag you for this social media, you no go understand. Na only if they don drag you, lie for your head, which you no know one, no two, they'll drag you. So I blame Sharon friends, sha, wey first just start to the saga, you know, wey first just start the whole thing. That they call us Amede TV. And that yellow pawpaw, you know, come and come dey talk wetin no make sense. So, my lovely people, share this video. I just pass a message to the person wey do that video. I see the video yesterday. I suppose save am, but I no save. I just forget. So I for dey play am now, which say I save the video. So because say I no save am, na make me use my mouth talk am. So the person know say you wey go still watch this video, if you don come across that video, you still know the person wey I dey talk to. You understand? E no good. Una no dey do am like that. Because of say another presenter wey you and I no dey play, dey talk the matter, dey get view, dey explain am. You wan come still talk, either good or bad, make dem still hear you. You wan still join the other side or whatever. Na that thing na dey spoil those cyberspace, and it's high time for una to stop all those kind things. Thank you for watching. Share this video, like and share. Thank you.